proses pemasangan dimulai. agak koplang baru koplak ini ininya jadi
ini udah kosong banget guys. Aduh, klepnya udah keluar, udah kosong.
cukup lah. Bang, barengan bang.
Wah, tarik aja.
kotor nih guys, filter olinya nggak pernah dicopot atau dibuka, jadi kotor sekali. Tuh serpiannya di bawah banyak sekali. Kotor. Olinya kental bos. Harusnya enduro bukan mesran. Ini mah buat mobil. Mesran kan buat mobil. Saya gede lah kalau mesran. Kalau enduro kan saya VR cocok banget itu.
Hah? Beda berapa duit ya? Iya. Mesran lebih murah. Panas tadi. Pulangnya kan kota. Berhasil, guys.
Jangan lupa air radiator diisi guys. Airnya pakai air khusus radiator, air coolant. Cukup sampai di sini, pengerjaan bongkar pasang mesin selesai guys. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sukses.